Bona tete na bona yeye ndidi ndolo na musango babe dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Unyola jowela sulabunba wenge di malalanga o kalata bebolo be pasibelonde di bua miemba botiamila lonate na mtoba nde biana di malangamo esele biso di longe nin festa mwenge kwedi alam sonba nasiben ngudi kwedi alam sonba nasiben ngudi dangwa oboso totanga diwo kwedi alam nika amusungedi nasidunga men bualambu bongo. Amen. Bebolo bepasi dibua miemba botia mumulondem lalu natena mulondem toba oten etila bena ndeke e olondo apo ino bebe na Damasku na dibu kimene mwenen mu omoy mu pania mo o midi mese na mo akowasi asinga doi di kwalan mona asaulo nje o matakiseno mbai na mo abaisena asango wanjai na mo alabena mba nende Yesu nyena o matakiseno nde teme ala omundi e mende langwa belewa nje wanga menno bula. Amen. Bona tete na bona yeye yen e pasa kalati yende miango majombo na jatele ba Saulo ditimino ubele na Paulo ngena Saulo akusino onindonga men bana Yesu ende lambo di bulele mota onya tete nyese ngudi nyese atano ongele na aben etimbi to lambo oniponda adonga menno Yesu nyayena monuta nyalea o mamao wonja yese kwa na ya gomna na ye basi abenepe belongisan bese uele bola njena ateseno ubola tengene badube Yesu o dindi mene unmwaye mukudumano asobe wasi enna abukedi din buka belao lende njeyena Yesu momene aleni dinomo din buka belao lende ngea longe ebanja tongo ya na di buka belao nde awedino ojemba nja nye Yesu. Bona tete na bona yeye di kolongon langa elangisan ya moto owo omomene na apumbwe omudi kapoka njedi yokino kwala kemoto amadubisa be o ebola dubise awo omota onyakwa na apumbwe omota onyapenya awo olungela le
le wolo ndele yobo apumbwa olonge la mudi. Nin kweda moto nya ewekeda o yakwa ninde ngeya ni tesebe onyola bese ba mapule odonga mene Kristo osi wedite omotango nyakwa otitina ina Yohane akwala nika o karata o miangoma o mabwambi pasi belonde bilalo yabe la penya ni yabe la penya la baise ye keitenge kweda ewekeda kwa denin kweda ewekeda kwa nipende kwedi moto angameno oja epenye o sabangane na etike ndibe kwedi ni kamona mona tena usu tongwana ni kapende jena nodi wele o dolise bodubwasu orina la sangu seto Paulo momene monde akusi nje emabela bena bua bele King David akusimo atimba na o longo mwenge mumwatanu na mo na langi ande biso mwemba mlonde dom na diboa weni akwala nona jabe aloba atondi no lende mudi munyosedi aloba osima yanga mulema mubuedi na munyosedi bona tete na bona yeye ponde iwo betemedi balonge bo be yoki pamblane biso genene boala dilanga be boala di dakabele di loa be di yanga be biso pe dilanga bispla langa biso mene okumba sunye be yedi deketete a bwande nyongina di sobe nya bebe temedi na di wo na mbale omotasu nyakwa na epolo yewelebe na di yabe o motapenya King David kwa dinde na jabe aloba atondi no lende mudi munyosedie ebanja nu na nute numemiena mulema mwao mubueye mulema mwao mu dakabele a mama miso onyungume weni jongwa nedima we anomo ibanja abamse na momenna asiben ngudi topo aboy oni pondande mulema muma wema no o jene la Yesu o biala Kristo nde na laki sanemo ibanja muma bole langa na ngudao nya momene nyende ewolo muna tete muna yeye papa loba a plane bisona di tombe oni kange ya onyola ni kande mambo mom makoyete bisompu na disoke miso ojombo batu lombwende na loba ebanja monde di ben no lambo ubolane mopende aben lambo ubolane biso elolunga lunge esi bambane topimbise biso didibe jangwa na ipenye mboli daluba nya iwiyete tom na myaki sano tomba onyani nya yange ya na abebebe odimbele momene nya inilo ndimbum
na jabe a momene odiala nunye nanu ekimo, nunye nanu sungimo, na nunye nanu malokemo. Papa luba abe so owana mba ubonbunya bwa wenge na diwele tomba onyaningea nde yepetena di tombi oten nde disiwele olanga buwa bele lasu na mbale nika endena disi wele osibise bisomo mene ngeni londi mbom owasa matangama Kristo ke emapulande biso na dibate oke kisedi makusano kanda nela da la mpale na la iwie tiye uboso basango yeketenge na jabe ya lena motete atondi no lende mudi munyosedi nde tongwe ana mumudi nde di mawema no ongiya sango diwele pelele bedidi ba ebeidao momene tete abe bisodin jabea abe bisoni nyongi odinala Yesu Kristo sangwasu. Amen. Na mabola uwama soma niambe weke o nyola ewe ubolino biso ndena onyola yene yala emale biso nje Paolo atibino be etom okusa na awele owema obiala Kristo Yesu nyai atimbino pepo odimenela bole ala mo disi polobe na jita la batu na masosume uwatete na wongwane biso unenge umilema masu na njena wa umapulano buka mabeyama dise yende jabea la mudimu nyosedi lende jabea la mlema mubuedi na munyosedi na diwele uwana mudimu asu diwele uwana mlema mwasu omiende mongo onyosi ala ulese na diwele uteme o jukia na bebuke diba mudimongo o Kristo Yesu wamomene shwe biso umbadi nitengen ubole ala wala kengenge amabake odialongo la muyao tete mikusa na bana banywe ate sono sidimbea babo ubobolabu ponde wope malabu nde umsolo kimabu wane babo jongwa nititengen onyure dubadna la munango Kristo Yesu odialongo la muyao mambo wa masu odialongo la muyao kombwasu odialongo muimba mongo esele na mube mongo na po nya miosomba inanye yalango iwele bola ibolao otete na wuma dina longo di matuba beno o Kristo Yesu ongwane biso na dibie jabea owa msusu mwasu mwekedi na jeme uwo umutasunya kwa jo kwenika dilondi sepenika utangala sula bunya tenge telewinda mo umoya tumbalongo ni mpambwa ponda na bisobe sedi la telende bebuele basu ba midi na bamlema omiende mongo o dinala Yesu Kristo. Amen. Yehova loba momene anam sebinyo asebe biyonje biyomse lusenge mnyenge mwabua bele ya msusu mwanyu mwekeri o dinala Yesu Kristo.
Amen.